Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Basis Group Arkanor murubbi hozorot ól, muwajja ókkol, mozlum Rohingya baf bái, maa boin ókkol, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allah taala behántá cúkuriya, alhamdulillah. Baade mor báiyaindór cúkuriya, kissú báiyainde hóbor anir, funir, ar kissú báiyainde discuss gorir, discuss gori aiyér, cúkuriya mor báiyain. Ó, yá to Enamullah bái, Malaysiattu kissú Facebookor kahini loiyóre cámil óiye de dahá zar. Báiye hoódde ki, jet biman loi marer, siyara gari loi marer, nisottú marer, uottú marer, tará kiyólla no zargói Malaysia, Thailand, tará kiyólla zaibo bái, tará añára ducmon óileyo sullukot asé tará, ettefak, ettehador mazé asé. Etolla taráre Allaye kamiyab gorár. Kafer óileyo, añára ducmon óileyo, kiyólla ettefak asé de etolla. Tará lidar hoó, te pablik hoó, bekkún ettefakor sáte ham gorér. Tará kodom bar mikká no marer. Tará hoódde ki añára morile ótode nizor decólla moijjum de. Zene ki añárar faijja ókkol, egana guccí ókkol, añárar zat ókkol, añárar koum ókkol mari félle, inor action loiyó loi zaiyum sar mettú. Eé hoiyóre tará decóttu fúra no zar goi dua. Tarár héçe munafek tákileyó hé toratori action loi féle. Toratori action loi féle. Onorá yó 2022-or hálot deikkó, héndilla, moigga óiti, moiggani óiti, zibá niki Min Aung Hlaingor hókumot loire át asé, híinore ene aidi fucák, pablikor fucák gat diyóre héddur mazé guru sorainna dóil, guru sorainna gurufot dóil, aillar dóil aiyóre héddur mazé brais gorí di zargói. Tará agottú mana goré, mana gorí baade yó no manilé brais gorí di diri. Toi ehón añára Rohingya bútore onorá dehódde noniya, munafek, doyus, bekkún asé. Keéngori añára kamiyab ói faijjum? Añára din Islam óileyo, Rohingya óileyo, Musolman óileyo, añárar bútore beci hoite beci munafek ókkol asé. Añára keéngori kamiyab óiyum, añára kamiyab no óiyum de yián 95% dahá zar. Onorá dehór fúnor, añára midiya báiyain ókkole Rohingya midiya zuban loire buzái der. Min Aung Hlaingor hókumotore, militarire aziya 200, 150, 300 pablik fose mariyóre dola musa goríyóre furai dedde yián. Furai felibo. Kiliyar gorí furai felibo. Min Aung Hlaingor hókumotore kiliyar gorí pablik fose furai felibo. Toi ó bái, añára keéngori kamiyab óiyum? Añára siyasatdar zeén niki asé, tará yó Yurop Amerikattú táiyore, eçe yá nationality buli boniyore, hítti tái ham gorér bóli hoór. Onorá fúnor, ar híine zekkán mitingor mazé zailé yó Bangala fañsot dóil gorí cúñçire dáiya foré bóli hoór. Tará ki no siné dé niya, no deké dé niya, deké to. Bormar hálot tará dekétto. Tará helikoptar, jet biman, siñara gari, kuthi kuthi loi marilé tará Barmika kodom no maribó. Kodom mari de héndilla koum no óiba. Bekkún ek sundukor bútore tará. Bekkún ettefakor bútore. Bormar koum híba, pablik koum híba. Hodún parti asé tuáñra dehór, zanor, bekkún ek óiyore, uggúa óiyore, Min Aung Hlaingor hókumotore fúrai félaidde. Ankorib thaim aibó uggúa, Min Aung Hlaingottú Cinar de Rusor mazé zaiyóre tar zindigani gorá foribó, zindigani goríbolla thaim ó hoçé asé ar. Ettén hoborot, ettén duniyar uore. Zani hobor hoiyum de, amar de gorot óiyum ar. Ettén oinor thalot, ar ettén Cinar mazé. Te aijja añárar lidar ókkol, siyasotdar ókkol ki gorér? Gorá foribó de ki, gorír de ki? Tará siniyóre, zaniyóre, tará Min Aung Hlaingor godfather ókkol boni giyói. Te hétolla na añárar koumottú duk fa forer. Añárar koum refugee kempottú hijrot goríyóre kissú mori zoó forer, kissú ziyól hánar mazé goli táka forer. E hálotot eri añárar. Aijja zodi añára zodi bekkún ettefak, ettehad óiyore Allar zikir loiyóre añára nizor wotanolla kucíc goittám buli Allaye añárare kamiyab goráito. Kiyólla añára hodún musolman, din Islam, Rohingya. Te añárar bútore munafek bicí, hoite bicí neri giyói. Yián hár uggúa bái ente zane de ere bútore. Baki Allahu alom. Aijja añára Rohingya zodi ettefak, ettehador mazé táitam buli añárare yó Allaye híin luwa no faitó de. Sailé fare, Allar zikir loiyóre ze ekkán ham goré, yián Allaye kamiyab goré. Hámaha gorába, Allaye kamiyab gorába. Te ehón añára keéngori kamiyab óiyum, añárar bútore bicí munafek ókkol neli giyói. Bicí hoite bicí munafek neli giyói. Halal haram no sar. Yaba tabletor hikka diyan bicí hoite bicí. Ki moloi, ki bal, ki daktor, ki mastor, ki bekkún eriya. Yaba tablete añárare bicí hoite bicí dewana gorí félaiyé, bicí hoite bicí borbad diyé. Te tará hoódde ki borbad óile yó híin añárattú thík, añárattú zorurot lager. Toi híin haram, harami óile goi, zibá goi híin lager. Hé hoiyóre añáráre fol banai félaiyé, yaba tablet thiañ híba de, yaba tablet iín loiyóre fol banai félaiyé. Kiyóre añára dec loiyó. Aró Bangladecór buzze kempottú endilla mazi ókkole, mazi ókkolor zalani sói no fari endilla bicí hoite bicí Malaysiar mazé zargói, Indonesiar mazé zargói, Bormar ziyalhánar mazé zargói, kissú mori zargói, e hálotot eriya. Añárar dec lon bicí deri asé, bicí hoite bicí deri asé. Ze uggúa Rohingyar torfóttu thémoddo uçíbo, uçíle uçók, híbar fisali lagi táke. E kamiyab ói no faribó Rohingya. E Mogor théngar tole táka foribó ya. Toi añára tuáñra duniyarottu háiyate rosí haçi dile yó Allaye loi zaile ói. Onora añárar fuzzé no dode Mogor théngar tole. Añára ze lati hái hái aiccí, héndilla añárar fuzzé lati hát tákibo teri. E lati hát tákibo teri. Kiyólla íba silsila añárar. Toi Añárar halot híndilla ariyé. Añára kamiyab óiyum de yián dahá no zar. Bekamiyab óiyum de dahá zar de. Añárar bútore bicí, hoito bicí munafek neli giyói. Musolman óileyo, din Islam óileyo, añárar bútore munafek. Aijja añára ducmoni gorédde ki, añára gorídde ki? Añárar híba tará faiyé, tarár híba añára faiyé. Ebbáire ebbái fúrai félir. Honó wajá sára. E halote de ze more ze táki fari eri. Allahu alam. Añára eçé, añára keéngori kamiyab ói faijjum, noó, añára kamiyab ói nofaribó. Rohingya kamiyab ói nofaribó. Honó itihasor mazé uddú nái. Abe sadaron sónaiya, 9 October báiyainde Tanacók mari baade, toi fura duniyaiye faiyé hóbor, Rohingya bóli hoiyóre awaz ó de failo, declare óilo, usila añára báiyain. Toi e báiyaindor fisale hodún ducmon ókkol foijjé, Allaye basai rakók. Toi fura duniyaiye yó añárare endilla ador muhábbot, Rohingya bóli hoiyóre bukot zai loi de hendilla onára deikkó. Ehón lati marer, lati marer de onára dehór, zanor, fúnor. Toi añárar siyasotdaror halot ó tará fura duniyaiye buzí faijjé. Rohingya zendilla elómdar ókkol asé, siyasotdar ókkol asé, tará Rohingya pablik ottór borbad ói giyé de, híyan ó tará buzí faijjé. Etolla lati mari faredde fura duniyai. Ze decót asé, hé decót eriya, toi añárar hásilot gune, añárar endilla, añárar to endilla fiça hát táka fore de eriya. Assalamu alaikum.